Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuihni 2025 December ni 9 tlawngkai ni hnih zing ahcun Falam peng Bualkhuami 12 ralhrang in an kai. Nanchawng ihsi ral hung tlan in bom a pal ngah ih a nunnak a liam. Kali khuasung ih Chinmi umnak veng pawl le Kali thlanglam khua pawl ah hrilawknak an tuah thei sal lo ding thu ralkap council in an phuang. Kali Tamu zin ong sal dingin phungki 26 in dilnak ca an thehlut. Cauhthu ah Y-12 vanzam in ralhrang ration voi hra a thlak. Minchian ih ralhrang operation Kawlam bom puah an tong ih mi 15 an thi. Thailand le Cambodia thungai thlak in an kap aw, raldo vanzam tiang an hawi thlang. Malaysia ah Myanmar mi 617 an kai. NUG hruaitu dinhmun an sawirem salnak ah Doctor Sasa, U Thin Lin Aung, Daw Khin Mama Myu, Ma Ih Tanda Maung, Daw Naw Thu Zana Hla Hla Su, U Mu Zaw U ti pawl telin tlangbawi hrekkhat pawl le tlangbawi sangtu pawl an telh nawn lo. Ramsung thuthang khaikhawm. Falam peng ah raltlanmi 20,000 tlun an um. Chin ramsung ih veng ṭhen pahnih le khua 84 ah hrilawknak an tuah thei sal lo ding thu UEC in an phuang. Ṭhilin ih ralhrang pawl Y-8 vanzam in ei in an thlak rero. Caw le Yimian hnapin karlak zinpi an phit lai. SSPC zualko boat. Naga pawlkom pakhat in India ihsin thilri Myanmar lam ih phurh an kham. Australia ram Victoria State ah Chinmi pahnih in sunloihnak an dong. FIFA ih remdaihnak laksawng hmaisa bik Donald Trump in a ngah ti le a netabik ah Chin Info theihkauhnak kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Falam peng Bualkhaw khuami 12 ralhrang in an kai. Nanchawng ihsi ral hung tlan in bom a pal ngah ih a nunnak a liam. Chin ram saklam ih hmunram hun nawrtu ralhrang ralkap pawl in Falam peng Bualkhaw khua ih laihlum mi 12 an kai tiah thei a si. Taingen ihsin Falam lam pan ih rallam hun sialtu ralhrang ralkap 300 rual hrawng in Kali Falam zinpi tluan hun zawh so in tufang hi Bualkhaw khua ah umhmun an khuar. Kali peng saklam Nanchawng khua ihsin Bualkhaw khua ih ral hung tlan Caw Caw ti an kawh ṭheumi Pa Caw Su Luen kum 23 mi cun Bualkhaw khua ih bukhuar ralhrang ralkap pawl ih kammi bom pal ngah in mizan sun ah khan a nunnak a liam tiah thei a si. Pa Caw Su Luen ih ruang cu an raltlannak Bualkhaw khua hmanah phum thiam loin a him deuhnak an kiangnai khua ah an phum. Hi ralhrang ralkap rual hin rallam an hun sialnak lamzin tluan ih khua pawl ah mipi neihsiah thilri an ru. Tualsung mipi pawl ih inn zuat ṭilva pawl that in an eisak tlunah biaknak lam thawi pehparmi thilri pawl khal an siatsuahsak thu tualsungmi pawl in a zuk pawl thawn an run tarlang a si. Kali khuasung ih Chinmi umnak veng pawl le Kali thlanglam khua pawl ah hrilawknak an tuah thei sal lo ding thu ralkap council in an phuang. Sagaing ramṭhen Kali khuapi pumpi ah hrilawknak an tuah ding thu an rak phuang zo nain Kali khuapi sung ih veng ṭhen pasarih le Kali thlanglam ih khua 33 ah hrilawknak an tuah thei sal lo ding tiin ralkap council ih Union Election Commission cun thu an run suah sal lala. Kali khuasung ih hrilawknak an tuah thei sal lo ding ti an run thanmi veng pawl hi Chin miphun umnak veng deuh hlir an si. Hlaingtaya, Tahan, Sanmyo, Taungphila, Taungzalat, Cuhtongpin, Myohlah ti pawl an si. Kali thlanglam dothlengtu ralkap pawl ih an controlnak, kah awknak a suah phah rero lainak khua 33 khalah hrilawknak tuah kan tlin sal lo ding a si, tiah ralkap council ih Union Election Commission cun an thusuah ahcun an tarlang. Hi Kali khuasung ih veng ṭhen pasarih le Kali thlanglam ih khua 33 pawl ah hin kan hmai December ni 28 ni ih rampi hrilawknak a nawl khatnak ah a zalen ih a dikfelmi hrilawknak tuah dingin boruak ih a zir lo ruangah hrilawknak a um sal lo ding a si, tiin an thusuah ahcun an tarlang. Kali Tamu zin ong dingah phungki 26 in dilnak ca an thehlut. Kum 4 sung lai ong dok khar dok ih an um reromi India Myanmar sumdawnnak zinpi tluan ih Kali Tamu zinpi cu ong sal dingah Tamu peng sung ih Buddhist puithiam phungki 26 in an hmin khen in December ni 26 ni ah khan pawlkom dangdang hnenah dilnak thusuah tuah in ca an kuat. Kali le Tamu khuapi hlehkahnak ding hrangah hi Kali Tamu Asia Highway hi zinpi um sun a si. Hi zinpi bik phih a si tikah Tamu ih sakhuanak lam puithiam pawl le mipi zate hrangah eihawlnak, sumtuahnak le harhdamnak thuhla ih an veivah duh tikah a helnak pumpelh zin um sun a simi India lam ihsi feh a ṭul tiah an rel. Cuih India lam ihsi a helnak zin cu tlangpar sukso ih feh ṭul a si hleiah ciarbek lakih harsa zet ih feh a ṭul ih cakkhai poihruak thil a hleice in dam lo nikhua ah a ṭul lopi hran tangin nunnak tiang an hlauh phah ṭheu a si, tiah an tarlang. Curuangah pawlkom dangdang ih hruaitu pawl in mipi pawl ih zawn in ruat hramhram in Kali Tamu hlehkatnak Asia Highway hman in siang hramhram dingah mipi aiawh in Tamu District Tamu peng sungih phungki pawlkom pawl le phungki tlawng dangdang ih phungki pawl in hmin khen in kan lo dil a si, tiah an ca ahcun an tarlang. Hi Tamu zinpi hi 2022 kum ah khan Kali peng ih ralhrang ralkap pawl in an rak khar hmai. 2023 kum ih Khampat Wuihṭoh an lak hlan te ah dothlengtu mipi ralkap pawl in pantai sin an rak kham ve. Mipi ralkap lam cun Khampat Wuihṭoh an lak ngah hnu in an ong sal nain a khat tawk in panta hrawng ih kah awknak a suah leuhleuh ruangah ralkap council lam ih an khar tawk, mipi ralkap lam ih an khar tawk tiin a thleithlak in an khar sawng rero ih mipi veivak pawl hrangah cun kum tluan ih khar vek tluk ah a cang. Tui an cakuat cu kan hnenah a thleng lo, online par lawngah a um a si, tiah dothlengtu mipi ralkap pakhat in a rel. Kan dung November thla tir hrawng ihsi khan Kali ih ralhrang ralkap thazaang 1000 leng lo in Kali saklam tluan ah operation an nei ih Yazaju khuapi ah to in tuini tiang gate an tuah. Tamu lam ihsi rallam hun sialtu ralhrang ralkap rual khal in Namunṭha khua an sim ruangah tualsung mipi pawl cu ral an tlan. Cutin ralhrang ralkap pawl in Tamu Kali Asia Highway zinpi cu an khar sawn a si. Tuvek ih Tamu Kali Asia Highway zinpi zawh sal thei ding ih diltu Buddhist puithiam pawl hi Tamu District, Tamu peng, Tangka Mahayana pawlkom le Tamu peng sung phungki tlawng dangdang ih phungki 26 pawl in hmin khen in an dilmi a si. Cauhthu ah Y-8 vanzam in ralhrang pawl ration voi 10 a thlak. Mizan sim nazi 6 le minit 40 ih update rak kai a si ih, Nipiro ralkap vanzam ṭum hmun ihsi hung so Y-8 military transport aircraft vanzam pakhat cun Cauhthu ih ralkap pukpi hmun Ahmata Tongchau Seat Battalion sungah mizan simlam nazi 5 le minit 20 ihsin ralhrang ralkap pawl ding hrang ration ṭum 10 rori a thlak ih nazi 6 le minit 20 cekci ah Cauhthu ihsin nisuahlam panin a zuang kir. Mizan ih ration ṭum 10 a thlak tikcu le a thlak zat pawl cu 5 le minit 20 ah khan fun khat, 5 le minit 29 ah fun thum, 5 le minit 35 ah fun thum, 5 le minit 42 ah fun khat. Hi fun khat hi parachute pathum hmangin a thlak. 5 le minit 47 ah fun hnih, 5 le minit 53 ah fun li, 5 le minit 58 ah fun nga, 6 le minit 5 ah fun nga, 6 le minit 10 ah fun ruk, 6 le minit 17 ah fun li ti pawl an si. Kan rak than leuhleuh zo bangin Magui ramṭhen sungih hi Kankaw tluan ralhrang ralkap pawl ih hmunram an nor rero hi dothlengtu Chin mipi ralkap pawl ih an control ciami thlanglam Chin ram le saklam Chin ram hmun hrekkhat hrangah duh um lo zet thil a si. Khi Pungṭawng Pungya tluan le Magui ramṭhen sungah khin ralhrang ralkap pawl ih ralthuam tuahnak hmun poimawh tam zet a um ruangih hehheng thlak ih hmunram nor rero khal an si thei. Minchian ih ralhrang operation khawlam bom puah an tong ih mi 15 an thi. December ni 7 simlam nazi 7 hrawngah khan Mandalay ramṭhen Minchian peng Cauhpiuh khua ihsi pok Tira Yuhmun Pyusawṭhi le ralhrang ralkap pawl ih operation kawlam pakhat cu Cauhpiuh Phaya Kung kawm an thlen fangah dothlengtu mipi ralkap pawl in kutdirh bom ih puah in an rak nam. Cuih an bom puahnak ah ralhrang ralkap 15 an thi ih a thaisun December ni 8 ni ah an ruang pawl cu meisa ih ur in an thianfai. Hi ṭum ralhrang ralkap pawl bom rak puahtu pawl hi Pitu Checkpoint pawlkom, Minchian Danger Dynamite Force le tualsung pahkahphah pawl ṭangrual an si. Tuihsi dunglam ka than dingmi thuthang pawl hi mizan ih ka timtuahmi thuthang pawl an si ih, remcan lonak ruangih ka upload thei lo ruangah tuizing ah ka run fin. Curuangah ka thuthang sungih tuisun ah tuizing ah ka timi hi mizan ih ka thanmi ti in theihsak hram dingah ka lo ngen cia duh. Thailand le Cambodia thungaithlak in an kap aw, raldo vanzam tiang an hawi thlang. Kan veng hnen Thailand le Cambodia ram cun ramri thubuai ruangih an rak hngirhngo awknak cu an tharthawh sal lala ih, ke ralkap tlunah tuisun lam tla cun ralthuampi pawl hman duh tawk loin vanzam tiang an hawi veve tiah thei a si. The Bangkok Post thuthang ca ih a ngan dan ah mizan sun zarhpi ni simlam hrawng ihsi khan Thailand le Cambodia ramri tluan Sittakaung District sungah ramri kiltu ram hnih ralkap veve tong lawnaw in minit 35 sung hrawng an kap aw. Hi an kah awknak ah Thai ralkap pakhat thi in pahnih in hriam an ngah tiah Thai ramsung thuthang ca pawl cun an ngan. Tuizing nazi 8 hrawng a si khan a hnak ih nain an sawng aw sal lala ih, Cambodia ralkap pawl ih ṭanhmun khuarnak ramri tluan ih casino innpi pakhat cu Thailand ralkap pawl in bom in an va puahdarh. Cutin an boruak a sang sinsin ih Cambodia lam in Russia ram suak BM-21 missile tum pawl in Thailand ram sung an run kap ciamco. Namte na hawile hreitlung ka cuh ve ding ti vek deuh in an boruak a sosang sinsin ih Thai tlun van ralkap pawl ra thawk in ramri tluan ih Cambodia lam sang an ralkap pawl ih umnak hmun pawl vanzam in bom an ra thlak ciamco. Mizan sun ihsi khan Thai thuneitu pawl in Thailand ram nisuahsak lam Cambodia thawi an sanawknak ramri tluan ih province pali mipi pawl cu hmun him lamah an ṭhawnter. Cutin ramri tluan ah Thai ralkap pawl thazaang nasa zetin an sek aw. Thailand ram nisuahsak lam Ubon Ratchathani district sung ih tuizing nazi 8 hrawng ih Cambodia ralkap pawl in pukpi an run kahmi ruangah Thai ralkap pakhat thi in pali in hriam an ngah bet. Thai Prime Minister Anutin Charnvirakul khal hi ramri tluan ra hal ih tlawng tum a si nain a khualtlawn ding ṭhulh sal in emergency meeting a ko cih. Cambodia lam cun ziangtin an run rel ding ti kan thei hrih lo nain Thailand media pawl cun Cambodia pawl hin ramri tluan ah pukpi run kap in kan sahimnak in rung hringhro a si tiah an rel. Tuikum May thla hrawng ihsi khan Thailand le Cambodia hin ramri tluan ah thubuai an rak nei thawk ih June thla khan American President Donald Trump ih bomnak in an ram hnih karlak kahcolh lungkim tlangnak an rak nei thei. Cuti kahcolh lungkim tlangnak an rak neih hnu kum hrek hman a liam hlan a thla nganak ah tu vekin an run buai sal a si. NUG hruaitu dinhmun an sawirem salnak ah Doctor Sasa, U Thin Lin Aung, Daw Khin Mama Myo, Ma Ih Tanda Maung, Daw Naw Suzana Hla Hla Su, U Mu Zaw U ti pawl telin tlangbawi hrekkhat pawl an telh nawn lo. Ramdingkhawm tlangsuak palai aiawh committee a simi CRPH cun tuizing ah khan 2020 kum hrilawknak ih mipi pawl in thuneihnak an pekmi vekin democracy fehphung ten kum 5 a kimnak 2025 ah NUG acozah cu kan rem ṭha a si tiah an run phuang. Cuih NUG luban pawl an run sawiremmi ah President U Win Myint le rampi thukung ron Daw Aung San Suu Kyi ti pawl cu an run telh sal ih a langte President ding hrangah Duwa Lashi La ṭuanvo an pek thu an run tarlang. Ramdingkhawm acozah ih Prime Minister ding hrangah Mahn Win Khaing Than ṭuanvo an pe ih ramdingkhawm tlangbawi zung ih tlangbawi dingah Doctor Zaw Wei Su an ret. Ramleng tlangbawi dingah amah kel Daw Zin Ma Aung an ret ih Home Affairs le Immigration tlangbawi ah U Lwin Ku Lat, kilhimnak lam tlangbawi dingah U Yi Mun, Federal ramdingkhawm tlangbawi dingah Doctor Lian Hmung Sakhong thotho, Minister of Planning, Finance and Investment lam tlangbawi dingah U Tin Htun Naing, kut hnaṭuan pawl le mipi bomnak lam tlangbawi zung ih tlangbawi dingah Doctor Win Myat Aye, fimzirnak tlangbawi zung ih tlangbawi dingah Ja Thwe Pan, harhdamnak lam tlangbawi ah Doctor Shwe Pung, khursung suak le kiangkap kilkhawinak lam tlangbawi ah Doctor Tu Khaung, milai covo lam ih tlangbawi dingah U Aung Myo Min, thuṭhennak lam ih tlangbawi dingah U Teng U, nimthlatha le thahram lam tlangbawi dingah U Su Tura Htun ti pawl ṭuanvo an pek. Ramleng lam pehtlaihnak tlangbawi zung ih tlangbawi sangtu dingah Khu The Bu le U Kyaw Ni, kilhimnak lam ih tlangbawi sangtu ah Naing Kawng Yue, Federal ramdingkhawm ih tlangbawi sangtu dingah Maing Win Thu, rampi sumtuahnak le sumluphumnak lam ih tlangbawi sangtu dingah Min Zeya U, kut hnaṭuan pawl sawmdawl le milai bomnak lam tlangbawi zung ih tlangbawi sangtu dingah Doctor Ngai Tam Maung, harhdamnak lam tlangbawi sangtu ah Doctor Khin Maung Lwin, khursung suak le kiangkap kilkhawinak lam ih tlangbawi sangtu ah Khun Saw Phu, milai covo lam tlangbawi zung ih tlangbawi sangtu dingah U Aung Kyaw Mu, nimthlatha le thahram tlangbawi zung ih tlangbawi sangtu dingah U Maw Htun Aung ti pawl ṭuanvo an pe. Tui NUG an sawirem salnak ih an telh nawn lo pawl cu Doctor Sasa, U Thin Lin Aung, Daw Khin Mama Myo, Naing Htun Phe asilole Naing Tu Wana, Daw Naw Suzana Hla Hla Su, U Mu Zaw U, Daw Ih Tin Za Maung, U Chit Htun ti pawl telin tlangbawi le tlangbawi sangtu mi pariat an telh nawn lo. Federal ramdingkhawm thuhla ih tlangbawi sangtu U Chit Htun cu kan dung September ni 25 ni ah khan mual a rak liam zo. Malaysia ah Myanmar mi 617 an kai. Malaysia ram Selangor State Selayang ah Myanmar mi kut hnaṭuan 617 telin document nei lo ramdang mi 843 an kai, tiah Malaysia thuthang pawl in an ngan. December ni 6 zan nazi 8 hrawngah khan ramdang mi hnaṭuan an tamnak hmun Selayang ah Malaysia Immigration, palik, ralkap le ṭuanvo neitu pawl in voi le khat ah operasi an tuah hruak. Ramdang mi mi 1116 an check ih document zianghman rak kawl lo ramdang mi 843 an kai tiah thei a si. Cuih an kaihmi lakih mi 808 cu mipa an si ih nunau 35 an tel. Myanmar mi 617 an kai tel ih Nepal mi 102, Bangladesh mi 79, Indonesia mi 20, mipa 15 le nunau panga, India mi 10 an kai hleiah tualsung mi rit theih si tham mi pahnih khal an kai tel. Hi ṭum an operation hi State Kilhimnak Lam Committee ih an hotu Selangor Menteri Besar amah rori in a hoha a si, tiah an rel. Ramsung thuthang khaikhawm kan run than ding. Mi 11 an thihnak Mumeih peng Mitsung khua ralhrang pawl in bom an thlak sal. Ralhrang pawl in vanzam ih bom an rak thlak ruangah raltlan pawl telin tualsung mipi 11 an rak thihnak Mumeih peng ih Mitsung khua cu December ni 7 zing ihsin zan tiang rori ralhrang ralkap vanzam in bom a thlak rero tiah thei a si. December ni 6 tihni zingah khan Mumeih peng Mitsung khua cu ralhrang ralkap pawl ih vanzam in bom a rak thlak ih raltlan pawl telin tualsung mipi 11 an rak thi. Muko ihsi ral ra tlantu sungkua telin mipa pakua le nunau pahnih an rak thi tiah thei a si. December ni 7 zing ihsin Mitsung khua thotho batin sunvu bom a thlak ih zan tiangah an bom thlak an cawl hrih lo. An khuatlawng inn phungki tlawng le suidawr pakhat an siat ti cu theih fel a si ih mithi le hriamtuar umzat cu theih a si hrih lo. Bamaw ah ralkap vanzam in bom a thlak ih raltlan pakhat thi in mi paruk in hriam an ngah. Mipi ralkap pawl ih an controlnak Sagaing ramṭhen tlun lam Bamaw peng thlang lamah December ni 7 sun hnuah khan ralhrang ralkap in bom a thlak ih raltlan mi pakhat thi in mi paruk in hriam an ngah tiah thei a si. Bamaw khuapi hi NUG kilhimnak tlangbawi zung number 1 ralrelnak hnuai ih ralkap pawl le mipi ralkap ṭangrual pawl in September ni 20 ni ah khan an rak lakmi a si. Tuah hin ralhrang ralkap pawl le an kut hnuai ih Sianni ralkap SNA pawl in khuapi laksal tumin khualeng hmun hrekkhat an rak kap. Mipi ralkap pawl hin khuapi zaten an kilhim thei ih ralkap council pawl in run bawm in vanzam thawn bom an ra thlak ṭheu. Natmaw ah zin tluan ih mi chek rero dothlengtu pawl le ralhrang pawl an kap aw. Magui ramṭhen Natmaw peng ah zin tluan ih mi rak chek rerotu mipi ralkap pawl le ralhrang ralkap mawṭaw pakhat an tong aw hruak ih an kap aw, tiah Natmaw Pakapha ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. December ni 5 zan nazi 10 hrawngah khan a si ih Natmaw ihsi Pyobuai fehnak U Yin Zin an va pawh hlante ah ralhrang ralkap mawṭaw thawn an tong aw ih an kap aw. An kah awk ngaiin ralhrang pawl ih mawṭaw cu an kir ih ralhrang lam thi le hriamhma tuar an um thei, tiah Natmaw Pakapha ih ṭuanvo neitu cun a rel. Naypyidaw ih mawṭaw accident ah tuamhlawmtu nei loin mi pahnih an thi. December ni 7 zarhpi ni zingpit vang hlan nazi 3 hrawngah khan Naypyidaw Ziyah Tiri peng ah private mawṭaw pakhat in zin sir ih thingkung a pah ngah ih mawṭaw sung ih to mi pahnih cu a tikcu khel ih tuamhlawmtu um lo ruangah an thi, tiah thei a si. Yangon Mandalay zin hlun Ziyah Tiri peng sung ih thil thleng a si ih zinglam khuavang hnu nazi 6 hrawng lawngah mi bawmtu pawl le palik pawl an ra thleng ih accident ih tuam aw te pahnih cu an rak thi zo. Ṭaungtai ihsi Minchian fehnak zin tluan ih inn 200 hrawng ralhrang pawl in an ur. November zarh thumnak ihsin mizan sun December ni 7 ni tiangah khan Mandalay ramṭhen Ṭaungtai ihsi Minchian fehnak zin tluan ih inn 200 kiangkap cu ralhrang ralkap pawl in an ur, tiah mipi cangvaihnak hoha committee cun mizan sun ah khan thu an suah. Inn an urnak khua pawl hi Ṭaungta khuapi kawm ih Ṭamanci, Saktasekung, Ngiaungdu, Pekhincaw, Chungci le Inte khua ti pawl an si. An thusuah sungah cun 2025 kum sungah hin Ṭaungta peng sungah ralhrang ralkap pawl in tualsung mipi thah le pawngsualnak an tuah tam zet ih ralkap council dodaltu siseh, ralkap council ṭantu pawl siseh an zuah cuang lo. Ralhrang operation an fehnak zin tluan ih mipi pawl ralring zet ih rak hrial hrih dingah kan lo cah duh a si, tiin an tarlang. Monywa khuapi ah ralhrang pawl in mino 10 lenglo an kai. Mizan December ni 7 simlam nazi 5 hrawng ihsi khan Sagaing ramṭhen Monywa khuapi ih Ṭhantaw veng, Ahṭhahkah Chauh kiangkap, Ṭhantaw inn pumpelh zin le Tamaseihṭah zin ti pawl ah ralhrang ralkap pawl in private mawṭaw thawi rak bawh in mino 10 lenglo an kai, tiah mit ih hmutu pawl in an rel. An kaihmi pawl hi Monywa sethmuh zung ihsi hnaṭuan tlung pawl an si ih sumpai thawi khul aw thei hrekkhat cu an ra suak sal, tiah tualsungmi pawl in an rel. Ralkap sen khat ih ho in mi pali hriamhrei thawn mipi lamah an let aw. People's Revolution Alliance, PRA, Magui pawl ih an cangvaihnak Anparan zin tluan ih Zinpiung khuakiang ih um ralhrang ralkap senkhat ih homi mi pali pawl cu PRA Magui kut ah an pe aw. Mipi lam ih ra let aw hi ralkap pali hi Guah peng ih Khamaya 563 Battalion kut hnuai ih um an si ih, an ra tlansuah ah hin MA1 meithal zun khat, MA2 zun khat, MA3 zun hnih le ralthuam dang pawl an run tlansuah pit thei. Ralkap lak thar pawl an si ih, an interviewnak video an tisuahmi ah an sahimnak hrangah an hmin cu an tarlang lo. Yangon khuapi laili ah soundbox hmangin duhphorhnak an tuah ih, ralhrang ralkap pawl cakkhai in an phawk lek thluh. Yangon khualipi ih veng lun lai a simi Hleran Bazar kiangah Bluetooth speaker hmangin duhphorhnak an tuah ih, ralhrang ralkap pawl in bom an kam a si tiah ralkhel le thinphang zetin an um. December ni 7 zarhpi zan nazi 7 hrawngah khan a si ih, duhphorhnak tuahtu pawl in cuih Bluetooth speaker parah cun dai aw hlah, tham aw hlah timi ca an tar ih, ralhrang ralkap pawl cun bom a um ah ruat in lamzin an phit. An va zoh fiang ngaingai tikah Bluetooth speaker men a rak si ih an la hlo, tiah Rangoon Scout Network, RSN, cun an rel. Cuti zin an phih lawk ruangah ril thei pawl an sawh hnong zet a si, tiah YBS bus ih totu mi pakhat in a rel. Falam peng ah raltlan mi 20,000 tlun an um zo. Chin ram saklam hun nortu ralhrang ralkap pawl lakin Tidim peng sung ihsi hung luttu ralhrang ralkap bur khat cun Bualkhok khua kiang an thleng ih, Uibula lam ihsi hung sotu pawl hin Falam khuapi thlen hlan peng 10 ih Tualzeh khua kiangkap an thleng zo, tiah thei a si. Chin ralkap ṭangrual pawl in December ni 6 ni ah khan an rak kap ih, ralhrang lam paruk an thi hlei ah hriamhma ngah an um ih, an meithal zun khat khal an lonsak, tiah thei a si. December ni 6 ni hi an kah awknak ah hin ralhrang ralkap pawl ih jet fighter in ṭum hnih bom a hung thlak ih, Y-12 vanzam in bom 70 a thlak. Cuti bom an thlak ruangah Sumhrang khuahlun le khuathar ih inn hrekkhat pawl an siat, tiah thei a si. Tidim peng le Falam peng sung ih khua 20 hrawng ih mipi pawl cu hramlak ah ral an tlan rero. Falam peng sung vial ih raltlan hi mi 20,000 tlun an si ih, Kali peng lam ihsi ral hung tlan khal mi 400 hrawng an um, tiah an rel. November ni 7 ni ih mipi ralkap in an rak lakmi Kennedy tlang cu tuah ralhrang pawl in an luah sal zo ih, mipi khualtlawng veivak ding hrangah a him hrih lo a si, tiah dothlengnak thuthang hram pawl in an rel. Chin ram sung ih veng ṭhen pahnih le khua 84 ah hrilawknak an tuah thei sal lo ding thu UEC in an phuang. Ralhrang ralkap pawl in Chin ram sungah hrilawknak a nawl khatnak le a nawl hnihnak kan tuah ding ti an rak phuan zomi peng le khuapi pawl sungin veng ṭhen pahnih le khua 84 ah hrilawknak an tuah thei sal lo ding, tiah Union Election Commission, UEC, cun December ni 5 ni ah thu an run suah. Hrilawknak a nawl khatnak ah Halkha khuapi le Tidim khuapi, a nawl hnihnak ah Falam, Tonzang, Thlantlang ti pawl ih tuah dingin UEC cun thu an rak suah dah nain, cuih hmunram pawl sung ihsin veng ṭhen pahnih le khua 84 ah cun an tuah sal thei lo ding thu an run than sal. Myanmar ram pumhuap in hrilawknak a nawl khatnak hrangah khuapi sung ih veng ṭhen 133, khuate 1306, a nawl hnihnak hrangah khuapi sung ih veng ṭhen 18, khuate 1464 pawl ah cun hrilawknak an tuah sal thei lo ding thu an run than. Kachin ram ah veng ṭhen 15 le khua 91, Kaya ram ah veng ṭhen paruk le khua 45, Karen ram ah veng ṭhen 27 le khua 129, Chin ram ah veng ṭhen pahnih le khua 84, Sagaing ram ṭhen ah veng 55 le khua 847, Tanintharyi ram ṭhen ah veng paruk le khua 77, Bago ram ṭhen sungah khua 197, Magway ram ṭhen ah veng ṭhen 23 le khua 664, Mandalay ram ṭhen ah veng pali le khua 232, Mon ram ah khua 140, Rakhine ram ah veng paruk le khua 65, Shan ram ah veng 17 le khua 195, Irrawaddy ram ṭhen ah khua pali ti pawl ah hrilawknak an tuah thei sal lo ding thu an run than. Chaw Yi Myat Ni zinpi an phit lai. Magway ram ṭhen Kankaw peng sungah zarhte zing kan thuthang ih Chaw le Yi Myat Ni karlak highway zin an phit kan timi kha tu khalah an ong hrih cuang lo. Tihni zan ihsi khan ralhrang ralkap 50 rual hrawng rallam sial in Chaw ihsi Yi Myat Na fehnak zinpi tluan ah zinkap kehvorh zetin an feh. December ni 4 zing ih ra pok zo kha an si ih, Ṭhilin peng Zinse khua ih nisuah saklam peng 1 dan hrawngah an caam tiah thei a si. Hi operation tuah ralhrang ralkap pawl hin tualsung mipi hrekkhat an kai nain mizan sun ah khan an run thlah zo tiah tualsung mi pawl in an rel. Ṭhilin ih ralhrang pawl Y-8 vanzam in ei in an thlak rero. Tuihsun simlam nazi 1 le a khuai kim hlan deuh ihsin Mithila vanzam ṭum hmun ihsi hung zuang Y-8 vanzam in Magway ramṭhen Ṭhilin khuapi sung ih um ralhrang ralkap pawl hrang ei in a ra thlak ih, Ṭhilin khuapi tlunah hel pungpau rero in parachute thawn ei in fun pawl a thlak rero tiah an rel. Tui caan ahcun December ni 6 le ni 7 ni hrang SSPC zualko board kan run than ding. December ni 6 hrang Mandalay ramṭhen Sinku pengah ralhrang ralkap 30 an thi. Karen ram Phapun pengah mi 15, Tanintari ramṭhen Palo pengah mi pahnih, mi pakhat cu a nung in an kai. Magway ramṭhen Salin pengah mi pakhat, cutin an zaten mi 48 an si. Cun Mandalay ramṭhen Sinku pengah khin mipi ralkap pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a hlan. December ni 7 ni ah Karen ram Cungdu pengah ralhrang ralkap pariat mipi lamah an let aw. Magway ramṭhen Ngaphe pengah pasarih, hi pasarih sungih mi pali cu an mai duh thu ten mipi lamah an let aw ih pathum cu an kaihmi an si. Magway ramṭhen Salin pengah pahnih, Mun ram Yi pengah pali, Tanintari ramṭhen Tanintari pengah pakhat a nung in an kai. Cutin an zate kom in mi 22 an si. Naga pawlkom pakhat in India thilri Myanmar ram ih phurh luh an kham. India ramri tluan ih Naga pawlkom pakhat a simi ei in lam thilri kilkhawitu ti aw pawl in India ram suak ei in thilri pawl Myanmar lam ih phurh luh an kham tiah tualsungmi pawl in an rel. India ramri Manipur State sungih Kanchun District Faikawk khua ihsin Tamu District Myotit peng sungih phurh luh ding ei in thilri pawl cu November ni 15 ni si khan ei in lam thilri kilkhawitu ti hmin bun Naga pawlkom pakhat in an kham. Hiti an khamnak hi ni 15 a luan thlang. Hiti an khamnak hi thil dang a si lo. Anmai India ram suak thilri man ti kai ih Myanmar lam ihsi ra lut thilri pawl a man in nep duh ruang ih ti an si. Ṭum hnih thum lai kan rel khawmpi zo nain relpit an theih lo, tiah tualsungmi pakhat in a rel. India ihsi Myanmar lam ih an phurh luhmi ei in thilri timi pawl ah a tlangpi thu in khasuan rang, khasuan sen, arti, siti, ci ti pawl an si. Myanmar lam ihsi hi cun thing hi India lamah an phurh lut tlangpi. Tamu District sak lamah hin 2023 kum ihsi khan tualsung do awknak pawl le boruak ṭhat lo ruangah Tamu khuapi sung ihsi thil hung lut ding a cat bepbep ih tualsung mipi pawl in India lam ihsin nitin ei cop le thilri pawl an dap tiah thei a si. Australia ram Victoria State ah Chinmi pahnih in sunloihnak an dong. Australia ram Victoria State ah kum tin an tuah ṭheumi Victoria Multicultural Awards for Excellence, Victoria ih nu zarawi nunphung micuang muar sunloihnak laksawng cu tuikum ah Chinmi pahnih in an dong ve tiah thei a si. Victoria Multicultural Awards for Excellence hi Victoria Governor le Victoria Multicultural Commission in kum tin an hohai. Tuikum ah Chin nu Anna Tim Yuai Thak Lawm in Multicultural Honor Roll, nu zarawi nunphung lam ih mi hleice timi sunloihnak a ngah a si. Cun Salai Peter Cin Zah khal in Refugee Achievement Award, raltlan pawl bomnak lam ih micuang muar sunloihnak laksawng a dong fawn. Victoria State sungah miphun, biaknak le nunphung tinkim lungrual te ih umkhawm thei ih rem awi aw le cohlang thei thiam aw ton te ih kan tlantlan theinak dingah tiin cuvek lam ih hmalatu le micuang muar pawl tuvek ih an sunloihnak san a si. Tuiṭum sunloihnak laksawng an hlannak ah hin Victoria State ih Governor Margaret Gardner le Victoria State ih nunphung lam palai Mr. Iwan Walters ti pawl anmah rori ra kai in an ra hlan a si. Tuikum 2025 kum hrangah nu zarawi nunphung lam thawi pehparmi sunloihnak laksawng phun 14 an tuah ih mi 40 hnenah an hlan a si. Victoria Multicultural Awards for Excellence hi an rak tawlrel thawk ihsin tuikum hi a kum 24nak a si. FIFA ih remdaihnak laksawng hmaisa bik Donald Trump in a ngah. Leitlun ih football pawlkom khaikhawmtu FIFA in tuikum ihsi an tuah tharmi FIFA remdaihnak laksawng bawhlung hin leitlunpi in sihkhawm a si timi FIFA Peace Prize Football Unites the World laksawng ngah hmaisa bik tuah American President ṭuan lai Donald Trump an hril thu FIFA cun mizan sun ah khan official in an run tarlang. 2026 kum hrang FIFA ih bawhlung puai pawl hrang line up an suainak an ṭheh in Washington DC khuapi ah hi FIFA Peace Prize Football Unites the World sunloihnak laksawng peknak an hmang cih. FIFA ih an hotulu bik Gianni Infantino in President Donald Trump hnen ih hi remdaihnak laksawng an hlan zawng ih a thurelmi ah President Donald Trump cu remdaihnak hrangih thutiam hngetkhoh le a tak ih ṭuansuahnak phundang zet hmangin mipi pawl remdai te a sihkhawm theitu, tiah President Donald Trump putcawi sunloihnak aanka a hlan. Football hi leitlun pumpi kan hman tlang theimi kan ṭawm awkmi lehnak phun khat a si ih, remdaihnak tuahnak hrangih thil ṭhahnem zet a si. President Donald Trump ih kaihhruainak hnuai ah remdaihnak thurelkhawmnak pawl an hlawhtlin so vivo le buainak pawl an tawp vivo thei hi bualrawn leng ihsi leitlunpi hrang remdaihnak ih mithmuh hmai theih rori a tak ih tuahṭuannak a si, tiah FIFA hotu Infantino cun a rel. Sunloihnak dongtu President Donald Trump khal in a dam sungih sunloihnak a donmi pawl lakah a sunsak zetmi lakih tel a si, tiah a rel ih, leitlun pumpuluk ih bawhlung fans pawl lungrual te an um theinak hi tha a pek ringring thu a rel fawn. Asinain FIFA ih tuvek ih thutluknak a tuah ih sunloihnak a pekmi hi leitlun hmun tin ih bawhlung fans pawl le media pawl lakah soiselnak a suak. Cuih soiseltu pawl lakih hrekkhat cun FIFA timi cu lehnak lam pawlkom pakhat a si ih, ziangruangah ramkhel thu ah tuvekin thuk zetin an hrawl aw, hi thil parah hi cun kan lung a awi thei lo a si, tiah an rel. FIFA ih an hotupa Infantino le President Donald Trump hi bulpak ih nel aw zet an si ih, tuiṭum ih sunloihnak laksawng an pek awknak thu ah hin ramkhel thuhla in hliahkhuhnak ziangmawzat a nei tiih hmutu khal an um. FIFA Peace Prize Committee an din dan ah hin lailan le diktawk lonak a um ti soiseltu an tam ih, Myanmar ram bawhlung pawlkom ih an hotu lu bik U Zaw Zaw khal hi committee sungah a tel tiah thei a si. FIFA ve thung cun hi laksawng hi leitlun remdaihnak tha petu le nortu hrangih kan tumtah ih kan dinmi a si ih, hi laksawng ngahtu ding hrilnak thu khalah dik zet le ṭanbul nei loin kan hril a si, tiah an rel. Tuizan Chin Info theihkauhnak ding hrangah cun, tuizing kan thuthang ih Joshua Van ih sinak thar pawl silole bik sinak a ngahmi pawl lakih kan rel tel zuakzimi UFC ih P4P ranking ah a kai so thei kan timi P4P timi kha kan run rel ding. Pound for pound tinak a si. An rak hman thoknak ngaingai ahcun combat an ti hi sualawknak sport lam, boxing, wrestling, mixed martial art pawl ah a pawlkom asilole tawlreltu pawl in mi cuangmuar an tahnak tahfung phun khat a si. Umdan cu khing bang aw lo cu thongawkter an theih lo. An thongawk mio si lo cun zoso cak sawn, zoso cuangmuar sawn ti rel a har thlang. Nauhak pawl tidan takih Bruce Lee maw Boyka ha cak deuh ke? Jet Li hnakin Van Damme a cak sawn ding khik na thei ti vek. Action movie sungih sambuang nu kha samrang nu le siahre dun sual aw sehla zo ha neh deuh ke? Siahre dun tla cu hnahcang hnah parah a it thei ti vek kan rak rel lai ih an ranking kan rak rel buai ciamco kha ka vun thei suak. Combat martial art khawvel khalah hin a hi ranking hi a buaithlak ve ngaingai. Anmah le anmah hmaton ih an thongawk ngaingai lo cun zoso neh deuh, zoso cak deuh, zoso cuangmuar deuh timi an rank rak ṭhen dan ding hi thil buaithlak ve zet cu a si. Pound for pound ranking timi a rung suah thoknak hi boxing khawvel ihsin a si ih, Benny Leonard tivek, Sugar Ray Robinson tivek pawl an rak kawhnak kan ti ding maw, an rank an rak relnak ṭongfang ihsi ra suak thok a si. Benny Leonard hi cu mihlun deuh a si a thei lo kan um pangah martial art khawvel ih a hmin cu The Gazette Wizard an ti ṭheu ih, 1917 ihsin 1925 tiang lightweight championship ih boxing khawvel ih leitlun ih mi hrat khawkheng nehtu nei lo a rak si. Ṭhangtam seilian kum ziangmawzat sung cu Leonard hi santhuanthu ah boxing thiam bik ti ruah a rak hlawh. Sugar Ray Robinson hi cu American professional boxer a si ih, 1940 ihsin 1965 kum tiang hrawng boxing khawvel ih milar zet pakhat a rak si. 1990 kum ah khan International Boxing Hall of Fame timi sunlawihnak sang zet an hlan. Hi pawl ih sinak kawhnak ah hin The Ring timi magazine in 1990 kum ihsi khan pound for pound timi ṭongfang, pound for pound ranking hi a rak hmang thok ih tuini tiang kan run hmang lanta a si. Cucu boxing khawvel ah va si aw sehla, mixed martial art tui hi MMA maw, Aung La le pawl tivek, Joshua Van le pawl ih misualnak vek ci, One Championship, UFC tivek khawvel ah hin Ultimate Fighting Championship, UFC hin 2013 kum ihsin pound for pound ranking hi an run hmang thok ih, One Championship cun 2020 kum ihsin an hmang thok. Bellator MMA cun 2021 ihsin an hmang. Tuihnu Joshua Van in nehnak a co hnu hin ranking an run ṭhin sal tla si men thei nain, cumi hlan kan dung November thla tiang ih UFC ih pound for pound, P4P rank a sangsang an rak ret dan cu hitin a si. A pakhatnak ah Islam Makhachev, welterweight champion, pahnihnak Ilia Topuria, lightweight champion, pathumnak Merab Dvalishvili, bantamweight ih champion ding lai. A palinak ah light heavyweight ih Alex Pereira, a panganak ah Khamzat Chimaev, middleweight ih champion lai. Paruknak ah Alexander Pantoja a si cia ih hihi flyweight champion a rak si lai tiang a si ih Joshua Van hin hi paruknak ah a run luah mai ding maw, maw rank dang ah an ret ding saw ti cu theih theih si hrih lo. Featherweight ih champion hlun Alexander Volkanovski. A pariatnak ah Tom Aspinall, heavyweight ih thong lai. A pakuanak ah middleweight ihsin Dricus du Plessis. A pahranak ah featherweight ihsin Max Holloway ti pawl an si. P4P ranking hi 10 tiang lawng an ret tinak khal si cuang lo. Cun himi hi cu men fighter pawl hrang deuh si, mipa pawl vial. Nunau P4P ranking cu a hran tein a um lala. Tuhrawng cu Joshua Van boruak buai in kan buai ih mipa lam amah ih telnak ka run rel si hi. Aw, hi zat in kan duhtawk hrih ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Chin Info duhsak ih a rak ngaitu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl nan zatein ni hman nuam sun ṭha cio uh law.